Muy buenas tardes. Mi nombre es Laura Josefina Pérez González y yo le voy a estar hablando sobre un tema muy interesante. Yo soy estudiante de término de la licenciatura en bioanálisis de la Universidad Autónoma de Santo Domingo. Esta es la práctica comunitaria de hematología de nuestra maestra Mercedes Ventura, sesión 05. Le estaré exponiendo sobre el tema del síndrome de Hell. Es una anomalía que se da en todas las embarazadas. Antes de entrar en materia, cabe recalcar que el síndrome de Hell fue descrito primeramente por Pishwar en el 1954 y posteriormente a Louis Westenter en 1982 acuñó el término Hell en su sigla en inglés. H, que es por hemólisis. La hemólisis es el rompimiento de los glóbulos rojos. L, por las elevaciones de las enzimas hepáticas que aquí producen un aumento de todas esas anomalías que suele caracterizar las anomalías hepáticas. Y la plaquetopenia, que es LP, con su sigla LP, que es el recuento bajo de la plaqueta. Este síndrome de hemólisis y de la elevación enzimáticas y la trombocitopenia es generalmente por el síndrome que desarrolla la embarazada entre la 27 semanas a la 37 semanas de gestación. Pero también cabe destacar que esto se puede producir después del parto y entre las 48 horas o los 7 días de haber dado a luz la madre. Por ende, hay muchas mujeres que se les diagnostica preeclampsia desde antemano. Aquí en este tema conoceremos las causas, los síntomas, los diagnósticos y el tratamiento a tratar. La etiología de este síndrome se desconoce, pero se dice que se activa generalmente en la cascada de la coagulación. Se considera el principal problema subyacente. Se caracteriza por un daño endotelial que causa la ruptura de los elementos formes de la sangre, principalmente lo que son los glóbulos rojos, que se fragmenta por el paso de la rapidez de la velocidad, por el endotelio dañado, seguido por la activación, la agregación y el consumo plaquetario, lo que resulta que haya una isquemia distal y una necrosia hepatocelular. A diferencia a otras teorías que proponen que el inicio de este proceso se da en la capa íntima endotelial causado por el mecanismo aún inciertos, por la asociación de la alteración de la misma placenta en conjunto con los complejos inmunitarios, la misma hipertensión que se da en las embarazadas y los factores genéticos que también juegan un papel muy importante en lo que es en ciertos padecimientos genéticos materno-fetal. Entre esto están los síntomas muy parecidos a lo que es la eclampsia, que son, como bien vemos acá, que son las manifestaciones muy comunes de la preeclampsia, pero que a diferencia de esta se diferencia
por los síntomas que presenta la tríada ya mencionada, que son la hemólisis, las elevaciones anormales de las enzimas, tanto la LT, TGO, TGP, aspartato, lactato deshidrogenasa, entre otras. Vemos también la presión alta, dolores de cabeza, edemas. Aquí vemos un edema, aquí vemos el pie normal, también las náuseas, los malestares en el epigastro que presenta generalmente. También vemos también la proteinuria, que es la proteína presente en orina. También hay alteraciones visuales, ictericia por las mismas elevaciones hepáticas, entre otras. También entre las manifestaciones que puede presentar es un daño glomerulares a nivel de riñón, alteraciones nefríticas, tanto en el riñón como infecciones también presentes en la orina. Vemos que la hipertensión puede estar ausente entre el 20 y el 30% de los casos. La mayoría de los pacientes manifiesta el síndrome ya mencionado entre las 27 y 37 semanas de la gestación y se observa en el puerperio hasta los 7 días después y en el pico de la incidencia a las 48 horas después del parto. Las complicaciones neonatales se presentan porque el niño no se desarrolla correctamente, no crece y por eso también se ve lo que es el nacimiento prematuro de estos, cuando la madre presentan estos padecimientos del síndrome. En mucho del 40% de estos niños prematuros mueren. Por eso la mortalidad de esto es un 40% más elevado que la mortalidad de la madre. Vemos los factores del síndrome, que incluye entre la tasa, incluye ser mayor de 35 años, la obesidad, los antecedentes de preeclampsia, hipertensión, embarazo múltiples y los síndromes tanto de la diabetes como enfermedades renales o enfermedades o celulares del hígado. Muchas veces se diagnostica erróneamente el síndrome de HELLP como una gripe u otras enfermedades virales como colicitosis hepática, hepatitis, púrpura trombocitopenia idiopática, la púrpura trombocitopenia trombótica también y la regulación de lupus. Muchas veces se puede confundir los síntomas. Lo único que de cada una o dos mujeres en 1000 embarazadas se presenta estos casos. Aquí podemos ver la clasificación de esto, que tiene una completa y una parcial, la cual vemos que la parcial es gravísima, porque hay ausencia de hemólisis. Ya no hay hemólisis, ya no hay glóbulos rojos, ya no hay cómo romper
más porque ya se ve en la preeclampsia grave que hay una ausencia total de las hemólisis del glóbulo rojo, lo que entra una anemia severa. También la elevación de los marcadores hepáticos, donde puede la paciente presentar una ictericia, una obstrucción hepatocelular o biliar, la bilirrubina puede estar alterada, las plaquetas van de 100 a 150.000 millones. En la completa vemos que está por debajo de los 50.000 millones. Las plaquetas entre las 50 y las 100 entra en la clase número A. También vemos el lactato de deshidrogenasa acá, que están elevadísimos, y la bilirrubina está entre 1,2 miligramos por decilitro. Las complicaciones de esta, ya he mencionado unas cuantas, como la anemia severa, no relacionada a pérdida de sangre, sino a la destrucción de los mismos glóbulos rojos. La elevación de la bilirrubina alta, en el froti vemos esquiocito, equinosis. En la tabla también vemos hepatoglobina, que es una proteína sérica que está muy baja, la vemos baja, y también vemos las enzimas elevadas, tanto el aspartato como la alanina, transaminasa y el lactato de deshidrogenasa, como el conteo también plaquetario y las bilirrubinas totales. En este tratamiento se basa mayormente en darle a la paciente que tiene la presión alta, antihipertensivo, beta bloqueadores, vasodilatadores, suplemento dietético, cuidado de todo el apoyo entre el líquido intravenoso, ayuda entre, ejemplo, lo que son los medicamentos vía orales, tanto para mantenerle las defensas y los electrolitos estables, y cuando tiene pérdida de sangre, vemos también que se le pone su tratamiento de eritropoyetina combinada con hierro por la pérdida de los glóbulos rojos, pero el tratamiento principal en el síndrome de HELP es la inducción del parto, la cirugía, la cesárea, válgame la redundancia. En conclusión, podemos apreciar que estas complicaciones se pueden presentar debido a todo este síndrome. Se puede desatar un sinnúmero de patologías, como es la insuficiencia renal, la presión alta, la muerte tanto de la madre como del bebé, el edema pulmonar, el derrame de la pleura y derrame cerebral, hematoma subcapsular, hepático, entre otras más. Hasta aquí fue mi exposición, esperando que sea de mucho aporte y de su agrado. Muchas gracias por su atención.